Nia Williams yn darllen Iechyd da. Mae Ceri Townsend yn ymarferydd iechyd yr amgylchedd a bu'r 19 mis diwethaf yn gyfnod anodd iawn i'r rhai fel hi sy'n gweithio yn y maes. Er hynny, mae'n cael boddhad mawr wrth ymdrin â'r profiadau allgodi o ddydd i ddydd wrth estyn cymorth a chyngor i aelodau'r cyhoedd a datrys eu problemau. Mae'n annog unrhyw un sy'n chwilio am waith allgynnig heriau amrywiol, wrth ddelio â gelfennau sy'n effeithio bob agwedd o'n bywydau, i ystyried gyrfa y maes iechyd yr amgylchedd. Dyma stori Ceri. Er fy mod bellach yn byw yn mynydd isa ar gyrion yr wyddgrig, cefais fy magu yn yr hef hanesyddol Rhyddlan, ac mae gweld y castell bob bamser yn cynhesu fy nghalon. Mae'r rhan yma o'r gogledd ddwyrain yn cynnig y gorau o ddau fyd, gan ei fod yn berffaith ar gyfer crwydro bryniau clwyd, ac eto nid yw'n bell iawn o'r môr. Yn ystod fy nghyfnod yn astudio ar gyfer fy arholiadau safon uwch yn ysgol Glan Clwyd, nid oedd gennyf unrhyw syniad o'r trywydd y byddwn yn ei ddilyn fel gyrfa. Ond roedd fy magwraeth fel merch fferm wedi ennyn diddordeb erioed ynof yn harddiad y bwyd rydym yn ei fwyta. Wrth chwilio am ysbrydoliaeth, cefais y cyfle i fynychu noson gyrfaoedd, a phanodd yn nwyd i fi pa beth y byddwn ni yn ei flaenoriaethu wrth ystyried gyrfa, rwy'n cofio datgan yn glir mae un peth y byddwn yn ei gasau fyddai gorfod eistedd wrth ddesg. Wedi edrych ar y pynciau roeddwn yn ei astudio ar gyfer fy safon uwch, cemeg, bywydeg a daearyddiaeth, cefais fy nghyfeirio at faes iechyd yr amgylchedd. Pan welais yr amrywiaeth eang o gyfleoedd y byddai gweithio yn y maes yma yn ei gynnig, roedd y cyfan yn apelion syth, gan i mi weld dyfodol yn llawn o heriau. Fyddai'n fy ngalluogi i estyn cymorth a gwarchod iechyd y cyhoedd gyda grym stydidol y tu cefn i mi. Mae iechyd yr amgylchedd yn berthnasol i'r ffordd y mae ein amgylchedd yn effeithio ein iechyd, ac yn fodd o rwystro salwch rhag datblygu cyn bod yr angen yn codi am alw ar y gwasanaethau gofal. Ein gwaith yw gofalu nad yw'r bwyd rydym yn ei fwyta, y cartrefi rydym yn byw yn ddynt, y mannau rydym yn gweithio yn ddynt, yr air rydym yn ei adnadlu, na gweithredoedd yr rhai sydd o'n cwmpas, yn adweithion negyddol ar ein iechyd. Yn dilyn derbyn gradd BSc mewn iechyd yr amgylchedd ym Mhrifysgol Caerdydd yn 2004, cefais fy nghyflogi gan gyngor Wrecsam yn ei tîm iechyd yr amgylchedd. Gan ymdrin â dreiniau oedd wedi blocio, cartrefi budron, cwynion am sŵn uchel, angladdau cyhoeddus, ac ambell achos o godi corff o'r bedd. Fel person ifanc 20 oed, bu'n rhaid i mi ddysgu'n gyflym iawn sut oedd delio ag emosiynau pobl, ynghyd â dicter ambell berson anhylaw, oedd yn gwrthwynebu ymyrraeth gan reolydd. Wedi sawl blwyddyn o erlyniadau, peipiau carthosiaeth niferus oedd wedi ei blocio,
a llawer gormod o dau budron, llawn llygod a chreaduriaid eraill, teimlwn ei bod yn amser am newid. Arhosais gyda'r awdurdod lleol, a symud â dîm yr adran tai preifat. Rwan, roeddwn yn delio â pherchnogion, oedd yn rhentu eu heiddo. Tai, oedd yn cartrefu nifer oedd uchel o bobl. Mewn fydwyr a thenantiaid oedd yn cael eu troi o'u cartrefu yn anghyfreithlon. Un achos sydd wedi aros gyda mi ers 2008 ydy achos cwpl o'i drannus oedd wedi byw yn eu cartref rhent ers hanner can mlynedd gyda waliau oedd yn dadfeilio a dim dŵr poeth na gwres. Yn dilyn rhoi gorfodaeth ar y perchennog, gwneithbwyd eu cartref yn glud a chysurus unwaith eto a bu gwelliant sylweddol yn iechyd y ddau. Ers 10 mlynedd, rwyf yn gweithio gyda thîm diogelwch bwyd cyngor Sir Ddinbych, gan dreulio'r 4 blynedd ddiwethaf fel prif swyddog bwyd. Wrth ymuno â'r tîm, roeddwn wrth fy modd pan gyflwynwyd fy ngwisg hardd o got wen, het a net gwallt i mi. Mae'r rhestr o'r lleoedd i'w harchwilio yn cynnwys archfarchnadoedd, gwestai, siopau bwydydd, tafarnau, tai bwyta, siopau take-away, delis a chartrefi gofal. Daeth y newid mwyaf yn 2012 gyda chyflwyno'r cynllun graddio hylendid bwyd. Tra cynt roedd y safonau hylendid y tu ôl i ddrysau caeedig. Mae'n terbyn hyn ar gael i'r cwsmer sydd nid yn unig yn rhoi rhyddid dewis iddo, ond sydd hefyd yn fodd o hyrwyddo cadw at a chodi safonau hylendid trwy Gymru. Mae pob awdurdod yn cynllunio'r rhaglen o asesiadau bob blwyddyn, ond gall y cyfnod rhwng asesiadau amrywio o 6 mis i 2 flynedd, yn dibynnu ar natur y busnes a'r risg i'r cyhoedd. Rhoddir sgôr o 1-5 i bob busnes, ac yng Nghymru, mae'n orfodol iddynt arddangos tystysgrif eu sgôr mewn man amlwg, er mae gwirfoddol yw hyn yn Lloegr. Mae'r asesiad yn ddi-rybydd, ac mae'r sgôr yn dibynnu ar 2 elfen, sef pa mor hylan y mae'r bwyd yn cael ei baratoi, ei goginio, ei ailgynhesu, ei oeri a'i storio. Cyflwr ffisegol y busnes a sut mae'r busnes yn rheoli diogelwch bwyd i sicrhau y caiff hylendid da ei gynnal. Er mwyn cael y sgôr uchaf, rhaid gwneud yn dda ym mhob un o'r 2 elfen. Mae modd i fusnes apelio yn erbyn sgôr isel, ond weithiau bydd angen rhoi gorchymyn i gau os ydy'r sefyllfa'n hollol anfoddhaol, a rhoddi'r cyfnod iddynt gyflwyno gwelliannau cyn gwneud ail asesiad. Yng nghanol y busnesau hynny sy'n ymdrechu'n galed i ymgyrraedd at y safonau uchel, mae rhai bob amser sydd yn ein cadw ar flaenau ein traed ac yn gwneud ein gwaith yn fwy diddorol. Adeiladau sy'n ymddangos
Nad ydynt fel nad ydynt wedi ei glynhau ers misoedd. Rhai sy'n trin bwyd, heb ddeall peryglon croes lygri. Ac wrth gwrs, mae'r rhai sy'n benderfynol o barhau'n agored. Er bod plaw lygod, llygod mawr neu gocrwtsis yn bresennol. Hyd at ddechrau 2020, roeddwn yn meddwl fy mhod wedi cael profiad o'r rhan fwyaf o'r hyn allai wynebu tîmau lleol iechyd yr amgylchedd. Fel pob person proffesiynol ym maes iechyd cyhoeddus, roeddwn yn ymwybodol bob amser bod siawns y gallwn ni wynebu pandemig. Ond ni wnaeth y realiti y byddwn yn delio ar argyfwng iechyd cyhoeddus mwyaf yn yr unfed ganrif ar hugen, erioed groesi fy meddwl. Ni fel tîmau iechyd yr amgylchedd ar draws Cymru, sydd wedi gweithredu fel milwyr cudd yn y frwydr yn erbyn COVID-19. Fe wnaeth fy ngwaith i, fel gwaith llawer un, newid dros nos. A gan mai gwarchod iechyd y cyhoedd ydy prif bwrpas ymarferydd iechyd yr amgylchedd, wnes i ddim cwestiynu hynny. Rydym yn parhau i weithio ers 15 mis ar y cynllun profi ac olrain, gan weithio'n agos â Iechyd Cyhoeddus Cymru a'r Bwrdd Iechyd Lleol, gan fod rhwystro a rhoi cyngor i wahanol sectorau a reolaeth heintiau yn rhan anatod o'n gwaith ni. Oherwydd pwysigrwydd y gwasanaeth gofal, roedd yn hanfodol ein bod yn arbed y cartrefi gofal rhag yr haint, trwy fonitro a chynnig cefnogaeth a chyngor cyson. Ond yn anffodus, mi'n rhaid i ni hefyd wynebu'r dasg drist o ddelio â'r canlyniadau wrth i'r haint ledeini drwy lawer iawn o'r cartrefi hyn. Er i'r gwaith fod yn hynod o heriol, yn emosiynol ar adegau, teimlaf mae'r flwyddyn ddiwethaf fi'r un bwysicaf yn fy ngyrfa. Rwyf yn dyheu am weld diwedd ar y cyfnod yma, ond hyd yma mae'r frwydr yn parhau, a byddwn ninnau'n gwneud yr hyn a allwn i warchod iechyd y cyhoedd. Am fwy o wybodaeth ar yrfa gyda iechyd yr amgylchedd, ewch i www.ceih.org/what-is-environmental-health/how-do-i-become-an-ehp.